Tsav kiag los lawm, tus no yog Ntxiv Nyiaj Lauj hauv zos Naj Nyas no tus lawm. Tsav tso ntoo nrog kiag Txawj Pov Vaj tus lawm. Txawj Pov Vaj tus dub pem no thiab na. Tus loj pem no na. Npaj siab saib lawm. Ob khub no ob khub nyuj loj khub nyuj txawj na. Tso lawm mas vam tias yuav nrau zoo saib xwb xwb li na. Hauv me, kuv tuaj dab yim tus. Tso kiag li qhov nej pom no na. Nrau xwb xwb na, qhov tsis nrau tsis hais kiag ntag na. Txav kom deb zog lawm. Nyob puag nram no xwb. Los xwb xwb. Tiag. Tau tus nrad tsis nrau. Nrau kiag. Nrau kiag lawm. Kuv kig ib kub no lawm. Kuv kig Nyiaj tus ib kub no lawm. Tuaj sab nrad lawm, tsam no yawg chim lawm. Tsam no yawg chim lawm lawm. Nws tsis xav nrau lawm tus no na. Tam no tus tod chim tus tod ua lawm. Tus tod chim los yawg tus no mas yog lawv nrau raug nws ib kub mas yawg tus mam ua dab yim tus no na. Yawg tus no mas nyuj siab ntev. Nws nkaus kiag no, zoo saib tas zog lawm cov yawg lawm. Siab tus tas zog lawm. Npaj siab saib lawm tej zaum yog. Txhob mus ze ze lawm peb cov sab pem no na, tsam nws tsis kam los pem no lawm. Tas zog li rau ob tug nyuj kwv tij ua khub los. Zoo saib tas zog lawm. Tus no mas yuav tsis tau tawm yooj yim. Los na tub, ob las npias tuav tes na. Peb cov nyob sab pem no txav deb zog mas, nej txhob mus thaij ze ze thiaj los mas. Ci tiag tiag li os. Ci hnub dhau lawm. Tsis pom khav li cov kwv tij, ci hnub dhau lawm. Tsis tau muaj qhov xoob siab li na. Mus puag tim ntsaj laj kab li na. Mus puag tim ntsaj laj kab li na. Nyuj no na. Mus qhov tim laj kab nws yeej muaj zog txheem lawm. Kib lawm nrad. Nws tim laj kab nws yeej txawj txheem los lawm. Nrau zoo saib tas zog. Nco nkaus nim no cov xav tu cov fab sib tua xwb mas yeej tsis kam tawm qhov do li na, leeg rab phom lawm ces nyob tom qhov ntxhov lawm xwb na. Ua, nrau tau tsib rau nas this no thiab ntag lauj. Nrau lub tshav no nrau ntev, ib yam 20. Tsis muaj lub txiav txim ces tsis tawm li. Tsheb toj no. Laub tsis mus, nws tuaj sab pem thiab pem. Cov no xyuas lawm ntag lauj. Cuag npua sib tog ntawm no xwb cov no. Nyuj dhia los ces nej zam xwb mas. Twb tso los ntag, twb tso ob khub rau khub no. Thov koj phob tau. Tuaj teb sib nrau mog. Ib pliag mam xa tuaj koj saib yawg, tsis tuaj na. Cov no tau tsis tau. Tsheb no yawg lawm, tsheb lawm, pais mus nram qab tshav lawm. Yog kub ntev ces thaum twg mus txog nram tus ncej fais no ces dhia txhua txhua thib na. Tib, Li neb xwb tau lawm. Tso yawg los pem no seb yawg thiaj mus nrad. Pom lawv coob heev thiab ces nej mam ho mus nej seb. Nram no tsis mus, nram no mas kwv ntaus laj daws tis. Thaij pob tw xwb ces ntshe. Thaij pob tw xwb ces ntshe. Yog no yuav ua lawm. Cov yawg, yawg kub ntev koj mus txog ze nram ncauj ke koj ces yawg dhia ntau xwb ntag lauj. Lub zog me zog tus siab zog ntag thiab. Tsis ua cas, tshum tshum kom ntau zoo saib xwb tsis ua cas. Kuv mus qhov twg ces txawm tus tus yeej tsheb. Tsis dab yim tus twb ua raug thiab cas kuv mus tsuas ntshav haib ntawd thiab. Koj los txog kuv los txog lawm ces zoo li tus twb tsis npaum cas li thiab. Tseem ob peb lwm no thiab, ces thaij tsis cheem li sob npaj no. Kuv tsis muaj kas cheem, twb tau 10 tawm nas this no. Tej qho thaum ho mus teb yus ces yus tsam ib pliag mus nram tej qhov ti ti thaij tsis yeej. Tau nrug mas zoo saib, ob tug no tsis pub nrug xwb, nrug mas yuav zoo saib tsawv. Yog tus dub no nyiam los ntawm no. Yog tus koj ces thib twg mus txog nram nciab pais koj ces pais tsev ntag. Txhua thib. Ntig ntig ntag nthaj mas. Los, twb pom los. Tau ntev los? Ntev 10 tawm nas this no. Tsis tsaug li thiab los? Ua kwv kub ho. Kwv kub kwv twg tus? Dab Txawj Pov kwv tus kwv Yim Nyiaj tus. Tuaj tsis tau. Ob tug no ces sib nrhiav qees los. Ua tawv tas zog thiab. Tawv tas zog. Ti heev tsis muaj tus kab nyob qhov ti thiab. Kuv twb tsis kam mus dhau cov nrhab no nrad. Lawv tias kom txhob tshum thiab no ces cia kav liam. Thaum twg los txog cov khaub ntawd ces pais tsev na, yog tus na. Nyiaj tus cia li ua nyuj luam zog lawm xwb, yeej tsis tau ua kub hlo li lawm. Tsis zoo ua cas li ne, thau yog koj xyuas koj thau kuv xyuas ces tsis kam thau li na. Nws yeej tsis nkaug lawm rau qhov tias tus tom no thau los nws tsis pub thau li lawm. Yog tias tus tom no thau zog nws nkaug tuaj mus mas thiaj li, nws tuaj tsuam lub ntawd tuaj lawm li lawm xwb no na. Tus tom no xoob zog ces tsuam tuaj lawm, xoob zog tsuam tuaj lawm xwb, nws tsis muaj qhov ces xoob zog ces yuav thau nkaug thiab. Thau nkaug cauj cauj ces nws yoo. Ua kuv phem heev, yam twb tus raug xwb xwb li, yog nrau yam twb tus. Yog tus ntshe haj khiav lub tas thiab, yog tus thiab txawb pov tus no ces khiav, raug li ntawd ces khiav li os. Yam tub tus ces ib nyuag daig me ces pais luaj ntag. Tab sis tus mas nrau raug heev. Ua cas neb maj mam diaj taub hau xwb yog. Luag txaus tsis nco tus tod tsis co ces ib nyuag diaj rau thiab seb tus tod tsis co lawm. Luag txaus ces tsis hnov nti ces ib nyuag diaj. Ib nyuag diaj nkaus tseem khov kho. Saib zoj lawv ua heev ces ua heev thiab ntag. Tej sawv tsees twb qhuas ntshe yog raug thiab, ntaus kub xwb. Xav los tsis los li na yuav cas. Yog Ntxoov Thoj tus txhob khiav yog khiav kiag. Los twb los txog yog qhov chaw tais tais. Nws paub tias mus ze laj kab nws has tsis sib sib zog txheem kawg. Kuv twb los ntxiv ho tseem zaum thiab. Thaij tsis yeej. Nws yeej paub. Ntawd nyuj thiaj nyoos. Cov ua ntawd ces yuav yog yus zog txaus, thaum yus zog tsis txaus lawv ua rua yus ces mus rau qhov twg ces yus. Nram lub chaw tais, pais nram neb, nram lub chaw tais neb ces tsis los. Cov yawg lawm, muab nej cov koob thaij rov qab los thaij dua lawm, taug kev xwb xwb lawm mas no. Ua yuav taug kev lawm mas no. Cov yawg txhob mus ze ze lawm, nyuj tais dhia tom nej los zam tsis yeej ho. Mus nram qab tshav, taug kev luaj li os, taug kev tsheb mus li os mas no. Taug kev tsheb mus, nrau pais puag nrad. Nej cov muaj pas mus nyob kom ze na. Taug kev puag nram no li. Taug kev. Los thaij toj ntug nram no lawm. Taug kev li. Los nyob sab saum vaj no thaij xwb. Nyob hauv vaj thaij xwb, nrau tau kev tsheb. Thaij kev tsheb ces tsis yog pem tshav. Txhob pais ze lawm. Txhob pais ze, txhob pais ze, txhob pais ze, ces tsis laib. Yog yuav ua mas thaum khib koj taw qhawv rau rub yam suav rub twm mas laib na. Tsis tes tsis taw, ib pab pem ib pab ntawm no mas thiaj laib. Yog nej yuav khib, khib koj taw rub na. Muab nqe lauj los nqe ob tug. Nyuj sab sab no tab sis nyuj tseem muaj zog. Nqe lauj nqe ob tug tib si. Ti ti no ces yus tsis zoo nqe li thiab. Nqe laib tub txij tsis laib ces. Txog yog lawm, nrau taug kev puag nram no. Txog yog lawm, nram no ua kawg hoob lawm lauj. Nej txhob caum ti ti lawm. Qhib rooj vag nrad kom lawv hauv tsev thiab dav zog. Qhib rooj vag nrad lawm tom dab vam xab qab tsev. Taug kev li. Raug kev kub ntxiv os. Tus no, tus twg tais los zoo siab lawm os, yog ti rau lawm os. Tus twg tawm los tau li os. Yog yuav ntes mas ntes ob tug lawm. Muab nqe lauj nqe lauj yawg. No li os. Nej txhob mus ntsiab. Khi tes khi taw mas tau coob leej zias no mas tseem yuav kheev zog, yog lub pauj ntsws xwb mas. Khi ko taw, ib pab rub tus nrad ib pab rub tus pem no. Khi ob tug tib si yog khi na. Khi ob tug ko taw tib si rub kom txhob sib los mas thiaj puas laib. Nqe lauj kom haj nyuj a. Xab qhib rooj vag lawm hauv koj tsev thiab dav zog yog. Lub tshav pem loj ntawd twb tseem taug kev tau yog. Tau ob txoj hlua yas tuaj khi ko taw rub los. Khi ob sab ko taw rub kom nws txhob mos los. Rub kooj ntswm mas laib dua lawm. Nqe lauj chaw kooj ntswm, tab xyov puas haj. Mus ces peb leeg xwb ces yuj si xwb, tau nyob li. Yog khi tes rub no mas laib, yog khi tes khi taw rub no mas nws tsis tau os. Dhau los tsav deb tiag tiag li os, los tsam ob peb puas mev os. Hauv tsev no haj yam ti lawm. Khi ob tug ntag na. Khi ob tug lawm yog khi na. Ob tug no tsis tais yooj yim ho. Txheem lawm, txheem lawm, txheem lawm. Rau tshav dav txawj tsheb mus no mas ua. Tab yog khi ko taw mas yuav yog cov hlua loj. No yog khi ko taw na. Yog nrhiav hlua tuaj ntxiv khi ob tug mam rub lawm, yog ib tug xwb mas tsis laib lawm. Ob txog ntawd mas thiaj li os. Ces muab kooj tswm. Yog li ces au raws nej cov tswv lawm. Yog txaij tig npaum neb mas nrau qhov dav pem xwb. Tawm kaw dab tsi. Koj los sab, kuv los sab os, tsam no ces yeej tsis tau toj twg li. Koj los nqe kuv, kuv nqe koj li xwb ntag. Ua cas tshav loj mus ntawd, ua taug kev los mus luaj li, ua mob laj dab tsi mus los deb no li. Hnub no peb cov ntshai nyuj los peb pom khav na. Sib nyom kub ntig ntaj nthaj xwb. Nej los coob lawm zov nyuj pem thiab ib plam hlua. Pas tas, paub tias nws los deb no nej tuav hlua tso xwb ne. Tsis haj li os. Yog pem no mas tsis khiav yooj yim li. Raug nws npau taws mas nws haj yam. Npau taws tsam no nej txhob ntaus. Yog khi mas nej tau ua cov voj ib lawm. Yog laib kooj ntswm mas laib, yog muab laib kooj ntswm os. Rub, yog rub tau ib tug ces ib tug mos lawm ntag lauj. Nej khi nej txhob rub lauj. Khi ces mos luaj ntag yog. Laib li ho. Yog laib ob tug mas laib, yog khi ib tug xwb ces rub ces ib tug mos luaj xwb. Yuav cas laib? Tsis yog rov qab tsheb nce toj los? Ob yawg lawm, ti lawm lawm, khov khwb kho lawm. Tsis kam. Nyuam qhuav yog muab xwb ces nws twb ua lawm no xwb, ua lawm. Khi ko taw. Khi ko taw mas yuav tsum lob no. Nrau tsis tau tag hnub na, yeej yog tais ib ntsis yeej yog txawj tais xwb. Ti hwm xwb, yeej yog tais ntawd tais ti hwm xwb. Nej cov nqe lauj cov xyoob no xwb khov hwm na. Yog kawg. Yog hais tias tsis yog peb leeg, tsis laib no ob leeg rub na. Peb leeg. Nws txoj mus khiab rau nws lub pob kiag lawm kuj khov thiab na. Koom ntsws yeej khov txaus los. Ua ces koj khi koj taw mas koj mam khi ib tug zuj zus ne yom. No ces rhiab tiag lawm, los tim dhau lawm. Los txog nram no, tshav puag pem, tshav puag pem cov qab thuv pem lawm. Los puag nram qab zog li, puag pem hauv zos nrau ti nram qab zog li. Nkawd khib koom ntsws xwb. Ob yog tus twg tawm los zoo siab lawm, ob yog tim dhau os. Tus twg tawm los zoo siab li lauj. Kawg kiag li yog. Meej koj txav deb zog lawm. Koj txav es nyob sab pem, sab pem, sab tuaj lawm ncauj ke no. Tam no nej tuav koom ntsws tsis laib os. Tsis laib. Tab tom nej cev los tes nws teg ntag. Nws tsis pub muab tam no. Ces nws mam tais nws xwb. Nws lam kiv tes. 20 tawm 30 nas this no, ntev tiag li, sab tiag tiag li, ob tug nyuj no noj tsis tau zaub. Sab heev. Wb tus no yuav mus hais nrau no na, cab ncig ib hnub xwb nws twb sab os. Nyuj loj no ces sab sab. Tus siav dhau lawm, tais lauj. Tais tiag. Tsum los tsum thiab lauj. Tsum lauj. Tus no raug. Tsis nyoo li thiab tiag. Nqe tawv tseem laub qeeg los mus lawm. Yog khi thaum tuav na. Txav lawm, tsam nws teg los lawv kab lawm. Kev lawm, kev lawm, kev lawm, kev lawm mas no. Heev tiag tiag. Tiag. Nyuaj, tais kiag no lauj.